Y por acá tenemos este caso, el que viene por falla de micrófono. Pero al momento de desarmar me di cuenta de algo que van a ver en este momento. No es falla de micrófono, es falla de flex. El muchacho se quedó acá y en el flex no quedó absolutamente nada. Ay, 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 ay. Ahí. Así que vamos a tener que sacar con mucho cuidado el FPC que se quedó aquí y buscar otro FPC para poder reemplazarlo en este flex y ver si damos solución a este caso. Así que continuamos. Bueno, por aquí vamos. Ya encontré un conector y lo saqué de una pantalla de P20. Así que, bueno, con mucho cuidadito porque este conector es en extremo delicado. Así que ahora lo vamos a dejar por aquí y vamos a ver qué tal. Y ya tenemos estos soldaditos de fábrica. Se los voy a mostrar. Ahí está el muchacho. Bueno, a lo que enfoque, ahí está. Creo que tengo que poner la cámara de microscopio para que hacer esto con mejor calidad. Ahí está. Bueno, ahora vamos a probar. Por aquí están los restos de el otro FPC. Así que vamos a probar ahora a ver cómo nos queda esto. Bueno, aquí tenemos este P30 Pro que le vamos a reemplazar el cristal, a ver cómo nos va. El cliente aceptó la remanufactura porque él quiere cambiar la pantalla, pero le ofrecemos este servicio a ver si se la podemos rescatar. De todo salir bien, él quedaría con su pantalla original, con su táctil original y sus colores originales, obviamente. Solamente se cambiaría lo que es el cristal y aparte ahorraría dinero porque esta pantalla es carita. Bueno, ya estamos calentando y es el P30 Pro que le hicimos la reparación de lo que es el flex de la submain que controla el micrófono, la señal y la SIM. Así que bueno, vamos a proceder con esto a ver cómo nos va. Bueno muchachos, vamos bien con el proceso. Acabamos de retirar el cristal y la pantalla está encendiendo. Bueno, quiero que vean que el táctil está funcionando. Ahí puedo probar los números. Es un poquito incómodo, estoy grabando y estoy... Déjenme aquí. Puedo borrar los números. Puedo intentar bajar las notificaciones, los números. Así que esto está funcionando correctamente. Bueno, ya lo había limpiado, pero ahora quedó lleno de huellas. Así que hay que seguir con el proceso. Aquí está todo desarmado. Es un método in-frame, por lo tanto la pantalla todavía está en el marco. Y ahora vamos a instalar a la pantalla, a ver cómo nos va. Pero hasta el momento lo más difícil al menos ya va saliendo. Bueno, acaba de salir nuestra pantalla. Vamos a revisarla ahora. A ver cómo quedó. Salió pero buenísimo. Lo voy a mirar bien. Buenísimo. Bueno, solamente hay que probar a ver si está funcionando, pero yo la veo bastante bien. Así que ahora hay que armarlo para ver si esto funciona y todavía prende. Y bueno, está perfecto. Lo semi-armé, faltan muchas piezas, pero lo suficiente para que encienda. Bueno, si me permiten, porque tengo que apretar la placa para que reconozca el botón de encendido. Y aquí lo tenemos, funcionando perfectamente. Voy a ponerle el código, denme un segundito, lo tengo aquí, tiro. Y por aquí está. Tengo que volver a reactivar. Ahí está. Y ahí estamos.
funciona todo el táctil. Pantalla Super AMOLED Edge de un P30 Pro, pantalla super cara que la pudimos rescatar. Así que ahora solo falta limpiar el marco, armarlo y ya estaría funcionando perfectamente. Así que esto amerita baile de la felicidad. Y bueno amigos, aquí en compañía de nuestro maestro Eliel, estamos finalizando ya esta reparación. Y aquí está el cristal que estaba quebrado y aquí está el celular ya funcionando. Lo único que me falta es cerrar la tapa, pero está funcionando todo perfectamente. Voy a colocar la clave. 20 hacia arriba y 20 hacia abajo. Mírenlo. Porque 20 es el 20% de 100. Y entonces la resistencia puede que sea aquí estamos. El táctil funcionando perfectamente. Puedo mover un icono por toda la pantalla. La pantalla no tiene ningún defecto de color, de burbuja, ni de nada. Solo me falta eliminar este pegamento sobrante, que es el que se le echa para poder sellarlo. Está funcionando su Wi-Fi, su Bluetooth, su grabación de audio, que eso ya lo había grabado. Así que este celular se va a Antofagasta, pero totalmente full. Eso no había dicho. Este celular se contactaron conmigo por medio de un cliente que me recomendó y lo mandó desde Antofagasta aquí a Copiapó. Así que muy agradecido por la confianza, muy agradecido por el dejarme un equipo, porque es un P30 Pro, no es cualquier equipo, es un P30 Pro. Y vino por lo que es la falla de su micrófono, que en realidad era de Flex, de FPC, y por el cambio de glass, que también este trabajo es en extremo delicado, es una pantalla bastante cara. Así que de verdad muchas gracias por la confianza y aquí Editec estamos respondiendo con calidad.